Bodhisotto Gautam, ama Bhogoban Buddho paromi puron guribar solat te Narod Buddhoreyo lagot piye, Pudumuttor Buddhoreyo lagot piye. Ikkunu Gautam Bodhisotto je lagot piye, Narod Buddho hi bobissotbani gojje, aro Pudumuttor Buddho hi bobissotbani gojje Gautam Bodhisottore, toile tumi suni thago. Tumi jodi gome dale suni thagode oi, bhokti sroddha lonei loi, ecche je tumi dhormo desona sunor, ei punyor pholan honodin bifole jedo noi. Bhogoban Buddho hoyede, jiune bhokti sroddha dinedi dhormo hoda sunon, sigunor punyor pholani bili honodin bili bifole no jai. Bhogoban Buddhore Narod Buddho hi bobissotbani gojje, ebarot suni thago obon. Podum Buddhor sasonan lupto onar pore manujor ayu 1 lakh bojorottun duri homode homode 10 bojorot pojjegi. 10 bojorot purine puri aro manjor ayu batte batte lago ugure osongkho bojorot jiye. Aro sittun homode homode manjor ayu 90,000 bojorot pojjegi. Ei se somoyot dosobol dhari bimukti bisarot Narod Buddho utponno oye gidi ei pittibit. Sekkene Bodhisotto Gotome probojja onei oi Himaloi porbodo hure ashrom banine bani poncho obhigga aro osto somapottit dokko onei oi te sidu thedo. Narod Buddho Gotom Bodhisottore sebatte Narod Bhogoban Buddho ajikoti orohot bhante aro 8000 onagami phol labi upasokkoi ta asromot jiye. Bodhisotto Gotome Narod Buddhore dinei huji onei oi Buddhor gunogan giye. Buddhor gunogan ginei ge sara rittu Narod Buddhottun Bodhisotto Gotome dhormo desona sunni. Benne por onei oi uttor Kurut jene je Narod Buddhore sosijjo loi, sosijjore te moha dan di. Ek soptaho porjonto moha dan dinedi Narod Buddhore te rokto sondon doi pujo gojje. Ei se somoyot Bhogoban Buddho, Narod Buddho, Gotom Buddhor bhokti sroddha dinedi Narod Buddho te hobor peye. Hobor penei pei Bodhisotto Gotomore te bobissotbani gojjede. Bobissote te Gotom nage, Gotom nange Sommok Sombuddho obogoi. Ei bobissotbaniyan sunine suni Gotom Bodhisotto 10 paromi puron guribatte te boroto odistan gojje. Te ikkunu ejer aro hi, Pudumuttor Buddho Bodhisotto Gotomore hi bobissotbani gojje? Narod Buddhor sasonan elo 90,000 bojor. 90,000 bojor lupto onar pore kolpoyo dongso oye. Kolpobo dongso onei ei jogodot hono Buddho no jorman. Sekkene ei jogottan Buddho sunno elo. Se kolpot, osongkho kolpor pore, lokkho kolpot madat uggo guri mar bijoye Pudumuttor Buddho nange Buddho jormeye. Pudumuttor Buddho somoyot hono dhormalombi no elak. Sekkene debo, manob, bekkun Buddho soron doi elak, bekkun Buddho. Ei sekkene Bodhisotto Gotome bohu koti dhonor malik elo, nangan elode Jotil. Sangadik majon, hono ekkan obab nei. Ei se somoyot Jotile Podumuttor Buddho soho bhikkhu songhore sobseye dami dami bostu te dan di. Dan dinedi te siyong habeye. Siyong habanar seje Podumuttor Buddho Gotom Bodhisottore bobissoddani gojjede, bobissode Bodhisotto Gotome Buddho obogoi. Ei se bobissoddaniyan suninei Gotom Bodhisotto te 10 paromi puron guribatte dorjo ragenei te odistan gojje. Upasok upasikalok, ebarot sinte guri so obon. Bhogoban Buddho hon hon Buddhottun ashirbad peye, hon hon Buddho tare bobissoddani gojjon. Tumi aro gome dale boi puri siyogoi. Ei pittimir moddhe trishna hoi gotte je hosto, motamuti hobar noi. Trishna anore hoi guri parle te nirban oi parede.